Hein? Ah, ja. Avechou ez gwelioù ez gret e pa d'an an, ya. An tud ar karter a zo o boda amañ kemer banne bennak e trezo. Ah, ya. Et oa ar buez bremañ ez zo un tombin sioloc'h an traoù, e pa de pell. Ah, ya. Et oa ar sort kumuniez, quoi, tud dizinvel. Hag hier en eus adre nevezet un an draoù-se, hein? Gwechal, l'osket a koste oa gant an tiker, den e bet da oa o ton amañ. Ah non, dia daou e oa. Dia na vezet pen da ben e oa. Ya. Un tombin a uz amañ. Ya. An terkant metrat bennak a uz amañ. Noen zo bet savet evit mirout da... Ya. Ya, evit mirout lakaat ar mogerioù kwez en o foul, quoi. Ya, setu, ya. A hosa eus Kerbrest, quoi. Hag ne oa ket distrujet e par d'ar brezel, quoi. Bem eus an a vezet ar karter-se, hag ma zud a oa o chom e Kerbon hag a zo un tombin a eus duze, hag a vechou e oan o ton amañ. E d'ar mareze oa leun kouch gant bugaligou o redi e pepler amañ, met a ruse a oa ur sort, ya, ar c'harter laousket ar kostez, quoi. Ah, ya. C'est en eau a rue? Rue Saint-Malou. C'est zo ar rue Saint-Malou, ya. Rue Saint-Malou a ya betek amañ. Ya. Betek ar c'hant. Bon. Dileset pen da ben, quoi, e oa, ya, an tud po, e oa, tud meo kenan a oa o chom duze, ah ya, ur spont e oa, a goudeze, ne bet ar zourien en eus velet, tout ar spled a oa moyen kemer eus a lerse, a oa dispar, sioul, a oa la, d'ar mareze den e bet na oa o ton amañ, e oa dileset tre, hag an dudze en eus krouet a savet a savadur hag a oa o kweza en o foul. A goudeze oa deut a raktrez war vel evit an tiker ad kemer an atalierou, ar sel a zo bet laket gant an tiker war a ruse. Bon, allez, e bars a raktrez e vo laket a ru, bon, d'ar poent-se arc'hant a zo bet roet evit non pas lakat an traoù o vez a gwasor, quoi. An ur stad gwasor evel me oa, quoi. Bon, setu. Hag a goudeze a raktresal a zo d'ar marese tout le bar Pontagnou a zo bet kemeret gant tiker ie. Hag, bon, tos